l'image du jour de la semaine du mois d'avril, معلول عم بالنا poisson عندك c'est évidemment un clip بعد تشوف برك la vidéo enfin une مقطع تاع la vidéo YouTube c'est une chanson اللي خرجت البارح اسمها Notre serment pour l'Algérie qui est dédiée en hommage à enfin en soutien à un candidat à la présidentielle c'est Bouamar اللي هو عبد العزيز بوتفليقه لا فيديو هذه ما نقدرش ندوزوها لكم في سيستم دي زد بالك تجوز فلاشان ولا باسكو ايفيدامون سي un clip de soutien à un candidat. نهار يكونوا عندنا des clips de soutien كاع les candidats ندوزوهم. D'autres émissions, d'autres programmes, d'autres chaînes sont libres de le passer. حنايا on s'est dit dès le départ système des aides باللي نكونوا حياديين le maximum. واغتنم الفرصه باش نقول باللي دزاير تي في كلها رغم واش راهم يقولوا الناس رغم واش راهم يقولوا على لي بروبريتير تاعها سي اون شين كي ريست نوتر دون لو تريتمون دو لافورماسيون الكتورال اي سيستيم دي زيد باغاي دونك سيتي ان بو ان ميساج دو سوتيان اي دو ميز او بوين كونسيرنون لي كوليك تاعنا تاع دزاير تي في وتاع سيستيم دي زيد ريفونون الكليب خرج البارح الكليب دار بلو دو 200,000 vues sur YouTube parce que c'est une association d'artistes qui a décidé hein. Tout ça pour la pointure de Amine. Et voilà, plus de... plus de... Il y a eu aussi, il faut dire la vérité, parce que le système des aides, plus de 10 000 personnes qui ont disliké la vidéo sur YouTube. Parce que qui n'ont pas aimé, peut-être, on ne sait pas pourquoi, parce qu'ils n'ont pas accepté le fait qu'il y ait des artistes qui s'engagent. Et beaucoup de critiques négatives, etc. Sur la page Facebook du système des aides, l'IMADA, عندنا احنا في système des aides deux membres, اللي هما محمد بونوغاز وأمين يخلف, qui ont participé à ce clip. على بالهم هما بلي ils l'ont fait à titre personnel. À ce sujet احنا في système des aides البارح درنا un petit بيان في لاباج فيسبوك باسكو احنا نهضروا كلش في سيستم دي زاد على كل حال وقلنا بلي موحو امين بارتيسيباو لهذا الكليب هذايا على انستار دوطخ زارتيست يدبروا راسهم كل واحد يدبر راسو حر في تصرفاته ولكن سيستم دي زاد مانتيان sa ligne de neutralité في la campagne électorale et ne soutient aucun candidat et ne saurait être associé l'implication تاع موحو امين في هذا الكليب وجبناكم موحو امين باسكو بوكو دو كريتيك et de polémiques. On a l'habitude du système des aides, chaque fois qu'on a un sujet d'actualité épineux, pour une fois que nous sommes au centre d'une polémique, لازم نهضروا علينا sinon le système des aides يفقد كاع المصداقيه تاعو. حبينا نعرفوا برك شويه الحكايه تاع الكليب هذه كيفاش وعلاش وسورتو شعل. عمر انا والله قال لي لا قالت لي نو بلي سيريوزمون هي كنا جايزين سمعنا موسيقى خلينا نرقصوا داكار معليش هذه بسيطه اصبحنا بلي سيريوزمون عبد الله سي كما نقولوا سي ان انغاجمون بيرسونيل درتو انا ما عنده علاقه مع دزاير تي في ولا مع سيستم دي زاد ولا معاك ولا مع ليكيب. نو على بالنا يا بالك دي جون هذه باش نحطوها كوتي والناس البارح كان لي زافي تاع الناس في لاباج فيسبوك تاعنا سور دوطخ باج فيسبوك في ريزو سوسيو احنا نحترموا راي الناس باسكو هذه الديمقراطيه وماذا بينا احنا خويا نحترموا راينا هذا واش نقدر نقول انا. ما كاينه حاجه برك شغل العفسه اللي ضاقت لي سي بوكو بلوس شغل اللي هادو لي ميساج هادوما كي جي روسو بوكو دو فان بوبليك اللي يتبعنا يتبع سيستم دي زاد بون كيما قال عبد الله حنا اون ديسوسي انا وامين على سيستم دي زاد تسمى اللاك تاعنا ما عندوش علاقه بسيستم دي زاد مي هاد لو في لي سبونا لي سا نوزا توشي سي فري كو كيما قال امين chacun est libre de penser ce qu'il veut, c'est ça la démocratie, chacun est libre d'être avec ou contre. Bon, pour ma part, mon opinion, je la laisse pour moi et Amin. Je pense que c'est la même chose. Bon, je suis comme حنا نقولوا باللي حنا برك باش نهضروا يا اخي امين ومح بور فاك راكم دون لو رول دو لانفيتي على بالكم باللي لي زانفيتي تاع سيستم دي زاد حنا نهضروا معاهم سون تابو ميم نتوما ثاني تهضروا معاهم سون تابو يمكن الناس باسكو يعرفوا ليميسيون بلي سي اون ايميسيون ان بو ديكالي ان بو ايكونوكلاس ساتيريك وين موالفين تيريو على الدوله على كلش اتسيتيرا ما يفهموش كيفاش دي كرونيكر كيما نتوما اللي موالفين يزون دي زافي ان بو tranché, rigolo, système, etc. كيفاش حتى شاركتوا لي جون فيسبوك ولا في برا اللي تلاقيتهم اون سونتي سا comme une petite trahison, c'est-à-dire حنا كنا نحبوا هاد ليميسيون باسكو لي ديفيرونت اتسيتيرا فينالمون ظهرتوا شغل شويه والله كيف ظهرنا كانت ترايزون مي كان هذا شغل راينا الخاص
راينا نحترموا راي الناس الخاص. مي انتم معليش انتم على كل حال فوزيت دي كوميديان عايشين بالبوبليك تاعكم، دونك البوبليك تاعكم كيقول لكم بلي انتم هايلين، معليش مي كيقول لك والله ماشي قلنا انتم هايلين، نحكوا على الترافاي ماشي على لوبينيون بيرسونيل. وي مي يا برودوي كي ايتي مي سور انترنت كي لا يجوز في التلفزيون ومن حق الناس انهم شغل يتسائلوا. واش قلت لك انا الديمقراطيه من حقه يعارضني، من حقه يقول لي ماشي هذيك اللي درتها، وانا من حقي ندير حاجه واش نحبها انا. هذه comédien, on a participé à un clip en tant que comédien, on n'a pas chanté dans le clip, on a participé dans le clip. Mais vous ne pensez pas que c'est pas votre rôle, que les gens ne vous attendaient pas? Pour ma part, et je demande à Amine de répondre aussi, pour ma part, si je devais choisir entre le public ou le clip, c'est sûr que j'aurais pas fait le clip. Si j'avais su il y a eu des réactions beaucoup négatives. Est-ce qu'il y a des regrets de votre part? Le regret, il est beaucoup plus par rapport au public. C'est le fait le public. Mais sinon, c'est une opinion et chacun est libre de son opinion. البوبليك يحبك وانت تحبه، واش يكون كاين بيناتكم كان الريسبي، كان احترام. هو كي ما تعجبوش حاجه تحترمها، انت كي ما تعجبوش حاجه انت ما كاينش مشكل. حنايا احنا نحبوكم على كل حال، البروبليم واحنا نحبوكم ومام لي زارتيست وانا اقسم بالله غير ما خلصش. اسمح لي، لي زارتيست اللي بارتيسيباو معاكم beaucoup d'entre eux ont été invités du système des aides, on les respecte aussi, c'est leur droit le plus absolu. نهضروا معاكم نتوما parce que vous faites partie du système des aides. Et beaucoup de gens. Bien sûr, les artistes, c'était aussi. Est-ce que vous pensez que votre rôle, Thomas, en tant que comédien, c'est de s'impliquer directement dans la campagne électorale? Vous n'êtes pas naïf, à la belle comme dit un clip à 2 semaines d'une échéance électorale, etc. Et que forcément, là, il y a des avis parce que le Dawar est un peu sensible, le Dawar est Non, mais si je devais choisir entre le public ou le clip, c'est sûr que je choisis le public. Mais on ne s'attendait pas à que la réaction du public bat CFA. Est-ce que je peux donner juste un petit avis? Peut-être parce que nous, autant que comédiens, حنا كي نشوفوا l'équipe تاع système des aides وانتم شغل واش ديروا في l'émission تاع système des aides, quelque part ماشي en critique mais نعطوا راينا على ce qui se passe actuellement. اسمح لي, ce qui se passe actuellement peut-être هذا الشيء ماشي ce que vous pensez نتوما ولا c'est juste de la comédie ce que vous faisiez. Dans le système des aides, on est des comédiens comme des journalistes. Là, on est en train de jouer un rôle. لعبوا هذا كونتر هذا مع هذا، مي لا سيتي ان اوبينيون بيرسونيل. دابا راك معايا في peut-être le public شغل غلط. non peut-être le public غلط. نو قلت لك باللي هذه شخصيه، هذه هي الديمقراطيه. معليش لما رايهم حنا نحترموه، كيسبونا نحترموا كاع واش قالوا باسكو هذا رايهم، ماذا بينا ثاني يحترموا راينا، هذا ما كان. D'accord, maintenant les comédiens, je peux te dire que Amine Khlif, كيفاش Mohamed Bouneraz, comment que ça s'est passé? Parce qu'on veut bien savoir comment vous avez été contacté, par qui, et surtout, est-ce que vous avez été payé pour faire cette chanson? Là, on a été contacté par le réalisateur, par l'équipe du réalisateur Jafar Qasim. Ah, Jafar Qasim, mais derrière Nassim Lahsiti, c'est le réalisateur de mes familles. On a participé. Là, c'était la réalité, c'est beaucoup plus, parce qu'il y avait plein d'artistes qui se retrouvaient, où on est venu, on a fait le clip en question. Bon, il y avait des gens qui étaient pour le candidat. Et je pense, mais j'assure rien, qu'il y a d'autres personnes qui ont fait ça pour l'argent. Et Thomas, vous vous placez dans quelle catégorie? Bon. ماشي دراهم. وراه المهرس. هذيك التكشيمه. جديد المهرز هذا ما شفتوش. جاينا ساكت حفري. لا المهرز هذا جديد ما نعرفوش. حنا beaucoup plus, on s'adresse à notre public ونقولوا بلي ما كناش حابين نقيسوكم. ونقولوا باللي بالك راك معايا امين ومح قبل الكليب قبيبي باريوات يقعدوا امين ومح قبل الكليب، ما بنينا فيلات ما دينا والو، درنا عفسه. D'accord, mais quand même c'est bien beau de regretter etc. et de dire j'aime mon public. En même temps, vous avez touché de l'argent. On n'a pas touché. On a travaillé عبد المسيح quand même. هذه خدمه. هذه سي ان طرافاي مون فرير. لازم تخلص عليه العزيز. خدم باطل العزيز هذه. Non, on n'a pas encore touché notre cachet. Ou je promets une chose, aide le cachet. Ce là, aide le cachet.
je vais le donner à des associations caritatives. داكور ديك يكون عندك شك تمدوا لاسوسياسيون كاريتاتيف. وانا ثاني باش نقولوا شي ناس موافقه تروح للجمعيات خيريه نقولوا نجمع مشاهدين لي كاميرا ومن نعطوا لك لي دو شاك تديهم كاش جمعيه خيريه. داكور ونبعثوا معكم لي كاميرا سي تو افون لا لا دينا مثلا كيكون بالبيع هذوك عندهم البرايتيري وهذوك سي تو افون امين ميرسي صافي كوا درت في لابو تاع لي زانفيتي. ما كان ستريسي ما كان ستريسي ما ستريسيتوش على كل حال ça arrive dans la carrière d'artiste qu'il y ait une sorte de manque de discernement dans des périodes un peu non mais qui قلت le mot regret le regret il est beaucoup plus par rapport au public. c'est normal parce que بالببليك تاعكم اللي انا عايشين وحنا ثاني بالببليك tu peux pas regretter mais par rapport au public quand tu dois choisir بين public ou même الخدمه اللي خدمتها en tant qu'artiste tu peux pas choisir autre que le public. D'accord, et ben c'est تصفيقه حاره على محمد وامين. Je pense que la mise au point est claire. نزيد نعاود باللي سيستم دي زاد حياديه ودزاير تي في كذلك veille à ce que la ligne تاعها soit neutre في les élections présidentielles. دي زاد الدعوه صعيبه وكاع les médias sont tiraillés à droite et à gauche. Ça se passe dans le monde entier. Il y a des gens qui veillent. Hein? Deux chèques. ربحتي دو شاك فوالا les chèques du cachet de Moho Amin vont être donnés à des associations caritatives. والله غنبعثوا معكم كاميرا شير تيليسبكتاتور باش تشوفوا. Et on invite ثاني la plupart des artistes qui participent في هذا الكليب باش يديروا لا ميم شوز باش تبينوا بلي انتم مفحوله. Voilà, parce qu'il y a beaucoup de critiques concernant. Très bonne idée. Mets les chèques تاعكم les associations caritatives. Bravo.